ได้รับชัยชนะใช่ไหมครับพี่น้อง Kita lihat Elia, dia pengalamannya harus berhadapan dengan para nabi Baal, dengan Raja Ahab dan Isabel, dan dia akhirnya menang. เราได้เห็นฤทธิ์อำนาจที่เอลียาทำเฉพาะพระของพระเจ้า Kita lihat perkara ajaib yang Elia lakukan karena perbuatan Tuhan. แต่เอลียาต้องรอคอยพระเจ้าที่ลำน้ำเคริชจำได้ไหมพี่น้องครับ Tetapi Elia harus menunggu Tuhan di suatu sungai. แล้วเมื่อลำธารเคริชแห้งพระเจ้าก็สั่งให้เอลียาไปที่เซราฟัต Dan ketika sungai itu kering, Tuhan memerintahkan Elia untuk pergi ke Serafat. ในช่วงที่รอคอยนั้นเงียบไม่มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นเลย Di masa penantian ini sungguh merupakan masa yang hening, tidak ada apa yang terjadi. เอลียารอคอย Elia menunggu. พี่น้องครับมันในช่วงเวลารอคอย Saudara, selalu ada masa-masa penantian, masa-masa kita พี่ harus น้องมาดู menunggu. อีกคนหนึ่งสิครับโยเซฟ Satu orang lagi saudara, โย Yusuf. เซฟนั้นพระเจ้ากำหนดให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์ Tuhan telah memberikan visi untuk Yusuf menjadi perdana menteri di Mesir. วางตำแหน่งสูงมากในประเทศอียิปต์ Dapat posisi yang sangat tinggi di Mesir. แต่พี่น้องรู้เปล่าว่าก่อนที่โยเซฟจะมาถึงจุดนี้โยเซฟจะต้องถูกขายไปเป็นทาสในประเทศอียิปต์ถูกใส่ร้าย Tetapi saudara tahu sebelum Yusuf sampai ke titik ini, Yusuf harus dijual sebagai budak dan dia harus difitnah. แล้วถูกโยนเข้าไปในคุก2 ปี Lalu harus dipenjara 2 tahun. รอคอย Masa penantian. พี่น้องเราเห็นการอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของบุคคลเหล่านี้ Kita lihat hal-hal yang dahsyat yang orang-orang ini lakukan. แต่เบื้องหลังคือการรอคอย Tetapi latar belakangnya adalah menunggu. พี่น้องครับนิมิตที่พระเจ้าให้กับท่านในการฟื้นฟูในประเทศไทยนะครับพี่น้องมันจะมาไม่ถึงนอกจากเราจะต้องรอคอยพระเจ้า Saudara, visi yang Tuhan berikan kepada saudara untuk memulihkan Thailand itu tidak akan terjadi kalau saudara tidak mau menunggu Tuhan. ก่อนที่ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นจะมีเวลารอคอยอยู่เสมอ Sebelum kedahsyatan itu terjadi, harus kita menunggu Tuhan. เพราะฉะนั้นน้อยมากครับที่คนจะกระโดดเข้าไปแล้วก็พบกับงานยิ่งใหญ่โดยไม่ต้องรอคอยน้อยมาก Jarang sekali orang langsung melompat mencapai kedahsyatan kesuksesan tanpa harus menunggu. พี่น้องครับพระเจ้าจะเตรียมคริสตจักรแห่งนี้ Saudara, Tuhan akan menyiapkan gereja di tempat ini. ถ้าพระเจ้าจะใช้ท่านพระเจ้าต้องเตรียมท่านก่อน Kalau Tuhan akan memakai saudara, Tuhan harus mempersiapkan saudara terlebih dahulu. พระเจ้าจะใช้ผมพระเจ้าต้องเตรียมผมก่อน Tuhan mau memakai saya, Tuhan harus mempersiapkan diri saya juga. พี่น้องผมอยากจะให้เราอ่านพระคัมภีร์ข้อต่อไปนี้ด้วยกันนะครับ Saudara, saya ingin kita sama-sama buka Alkitab kita. โอเคผมจะไม่ต้องอ่านภาษาไทยนะครับแต่ให้พี่น้องอ่านเป็นภาษาอินโด Saya tidak akan baca di bahasa Thai, tapi kita sama-sama baca bahasa ที่ Indonesia. ถ้าเราดูนะครับข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เรื่องรอคอยทั้งนั้น Saudara, kita lihat ayat-ayat ini merupakan ayat tentang menunggu. โอเคพี่น้องสดุดีบทที่27ข้อ14 Saudara, Mazmur pasal ke-27, ทุกคนเปิดครับ kita sama-sama buka Mazmur pasal ke-27 ayat ke-14. แล้วเราจะอ่านพร้อมกัน14 27 14 Mazmur 27 ayat ke-14. โอเคเจออย่างครับ Sudah ketemu saudara? โอเคอ่านพร้อมกันนะครับพี่น้อง Kita sama-sama baca. แป๊บนึง โอเคครับ Mazmur 27 ayat ke-14. 1, 2, 3. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya, nantikanlah Tuhan. เห็นไหมรอคอยพระเจ้า Nantikan Tuhan, amin. เอาอีกข้อหนึ่ง Satu ayat lagi. 37ข้อ7สดุดี Mazmur 37 ayat ke-7. บทที่37ข้อ7 Mazmur 37 ayat ke-7. Sudah ketemu saudara? Mazmur 37 ayat ke-7. โอเคอ่านพร้อมกันครับ Kita sama-sama baca. 1, 2, 3. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan dan nantikanlah Dia. Jangan marah karena orang yang berhasil dalam hidupnya, karena orang yang melakukan tipu daya. เห็นไหมเพียรรอคอยพระเจ้า Hanya dengan menantikan Tuhan. พี่ลองดูข้อ34สิครับ Kita coba lihat บท pasal ที่ ke-34. 37ข้อ34บทเดิม Maaf, pasal ke-37 sama ayat ke-34. โอเคนะครับอ่านพร้อมกัน1 2 3 Kita sama-sama baca saudara. 1, 2, 3. Nantikanlah Tuhan dan tetap ikutilah jalannya. Maka Ia akan mengangkat engkau untuk mewarisi negeri, dan engkau akan melihat orang-orang fasik dilenyapkan. เห็นไหมจงรอคอยพระเจ้าและรักษาทางของพระองค์ Nantikanlah Tuhan dan tetap ikuti jalannya. และขณะที่รอคอยพระเจ้าต้องรักษาทางของพระเจ้า Ketika kita menantikan Tuhan, kita juga harus tetap jalan di jalannya Tuhan. เราต้องเรียนรู้วิธีการรอคอยพระเจ้า Kita harus belajar untuk cara menantikan Tuhan. บทที่
สดุดีบทที่62ข้อ5 Lalu Mazmur 62, พี่น้องเปิดครับสดุดีบทที่62ข้อ5 Mazmur 62 ayat kelima. Ya, Mazmur 62 ayat kelima, 1, 2, 3. Mereka hanya bermaksud menghempaskan dia dari kedudukannya yang tinggi. Mereka suka kepada dusta, dengan mulutnya mereka memberkati, tetapi dalam hatinya mereka mengutuki. เห็นไหมพระคัมภีร์ข้อนี้ก่อนสงบคอยท่าพระเจ้า62ข้อ5ใช่ไหมครับ Ayat ke-6 sebenarnya. Hanya pada Allah saja kiranya aku tenang, sebab daripadanya lah harapanku. เราดูอีกบทหนึ่งครับพี่เราผมอยากจะให้เราเปิดอิสยาห์บทที่40ข้อ31พวกเราจำข้อบทนี้ได้ Kita sama-sama buka di Yesaya 40อิสยาห์บทที่40ข้อ31 Yesaya 40 ayat ke-31. อิสยาห์บทที่40ข้อ31 Yesaya 40 ayat 31. Kita sama-sama baca. Yesaya 40 ayat ke-31. 1, 2, 3. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama raja wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu, mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. เห็นไหมพระคัมภีร์ข้อนี้พวกเราคุ้นเคยดีใช่หรือเปล่า Kita tahu ayat ini, saudara, amin. เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ Mereka yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนในวิธีการของพระเจ้าคือรอคอย Kita sebagai orang Kristen seringkali kita harus menantikan เรา Tuhan. จะพบคำนี้เรื่อยๆในพระคัมภีร์ Kita akan selalu bertemu dengan kata ini di Alkitab. รอคอย Menantikan Tuhan, พักสงบ untuk diam tenang คอยท่าพระเจ้า dan tunggu Tuhan. พี่น้องเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยพี่น้องเราต้องเรียนรู้ประสบการณ์แบบนี้ Kita sebagai orang Kristen kita akan mendapatkan pengalaman-pengalaman seperti ini. หลายครั้งพระเจ้านำให้เรามาสู่ความเงียบ Seringkali Tuhan membawa kita ke suatu keheningan ๆใช้เวลากับพระเจ้า untuk kita memakai waktu kita bersama Tuhan. น้อยมากครับที่พระเจ้าบอกให้เรารีบทำงานรีบ Jarang Tuhan bicara kepada kita cepat. เพราะฉะนั้นในพระเจริญนุกรมของพระเจ้าเนี่ยไม่ค่อยมีคำว่ารีบ Di kamus Tuhan jarang sekali ditemukan kata buru-buru. แต่ว่าพระเจริญนุกรมของเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีแต่รีบ Tetapi di kamus kita sebagai manusia banyak tergesa-gesa, buru-buru. เพราะฉะนั้นการรอคอยเนี่ยเป็นลักษณะที่อยู่ตรงกันข้ามกับลักษณะของมนุษย์ Nantikan Tuhan ini adalah hal yang sangat terbalik dengan kebiasaan manusia. คนของพระเจ้าไม่มีคำว่ารีบ Orang-orang Tuhan tidak ada kata-kata buru-buru. พระเจ้าอดทนที่จะปั้นเรา Tuhan menunggu untuk membentuk kita. และในการรอคอยเนี่ยพระเจ้าจะเตรียมเรา Dan dalam proses persiapan ini, dalam proses menantikan Tuhan, Tuhan akan mempersiapkan ชาย diri คน kita. นี้คือซาโลหรือเปาโลนั้นพระเจ้าให้เขารอคอยพระองค์ Seperti Paulus, Tuhan menyuruh Paulus untuk menunggu. โอเคพี่น้องซาโลก็ต้องผ่านการรอคอยด้วย Kita tahu Saulus mengalami proses penantian. ผมจะให้พวกเรามาดูชีวิตของเปาโลเกี่ยวกับหรือซาโลเกี่ยวกับเรื่องการรอคอย Kita sama-sama mau lihat hidup Saulus yang harus menunggu เพราะว่า penantian เปา Tuhan. โลหรือซาโลนั้นพระเจ้าใช้เขาในการรับใช้พระองค์อย่างมาก Karena Saulus atau Paulus ini Tuhan pakai secara dahsyat dalam pelayanannya. ในพระคัมภีร์ใหม่คนที่เขียนพระคัมภีร์มากที่สุดคือใคร Di ayat di Perjanjian Baru siapa yang paling banyak menulis kitab di Perjanjian Baru? คือเปาโล Adalah Paulus. พระเจ้าใช้เขามาก Tuhan sangat memakai Paulus. เราต้องมีชีวิตแบบเปาโล Kita harus memiliki hidup seperti Paulus. และเราต้องเรียนรู้ชีวิตแบบเปาโลด้วยเช่นเดี Kita ยวกัน harus belajar dari hidup Paulus. พี่น้องครับซาโลนั้นรอคอยที่เมืองทาซัสเป็นเวลา 5-6 ปี Saudara, Saulus menantikan Tuhan di kota Tarsas selama 6 tahun. แต่ในขณะที่ซาโลอยู่ที่เมืองทาซัสนั้นเขาอาจจะเกิดความสงสัยเกิดขึ้นได้ Tetapi selama Saulus di Tarsas, mungkin dia ada pertanyaan dalam hidupnya. แล้วตอนที่ซาโลกำลังรอคอยพระเจ้าอยู่นั้นใช่ตอนนั้นเขามีอายุประมาณ 30-40 ปี Ketika Saulus menantikan Tuhan itu umurnya sekitar 30 atau 40 tahun. ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เงียบของซาโล Masa-masa ini merupakan masa-masa yang sangat hening bagi Saulus. ไม่มีชื่อของซาโลในประวัติศาสตร์พระคัมภีร์ Tidak ada nama Saulus di sejarah Alkitab. พี่น้องที่รักครับผมอยากจะถามพวกเราว่ามีครั้งสุดท้ายที่พระเจ้าบอกให้ท่านรอคอยนั้นเมื่อไหร่ครับพี่น้อง Saudara, saya ingin tanya kepada saudara, kapan terakhir kali Tuhan menyuruh saudara untuk menunggu? เงียบไม่ได้หมายความไม่ทำอะไรเลยนะพี่น้องครับ He
Hening ini bukan berarti tidak berbuat apa-apa. เงียบนิดหน่อยว่าใช้เวลากับพระเจ้า Hening artinya kita menggunakan waktu bersama Tuhan. แล้วถ้าพระเจ้าเรียกนั้นไม่มีใครขัดขวางได้ Dan kalau Tuhan memanggil saudara, tidak ada satu orang pun yang dapat menghalang-halangi saudara. ไม่ต้องพยายามดันตัวเองเข้าสู่การรับใช้ Tidak usah berusaha untuk mendorong diri masuk ke dalam ไม่ pelayanan. ต้องแนะนำตัวเองพี่น้อง Tidak usah memperkenalkan diri. เดี๋ยวพระเจ้าจัดการเอง Nanti Tuhan yang mengatur. วิธีการของพระเจ้าจะทำการเอง Cara Tuhan adalah Tuhan yang mengatur. และพระเจ้าจะเรียกและพระเจ้าจะยกคนของพระองค์ขึ้นนำมาในเวลาเหมาะสม Tuhan akan memanggil orang-orangnya dan Tuhan akan mengangkat orang-orangnya di waktu yang tepat. รอคอยใจเย็นๆกับพระเจ้า Nantikan Tuhan, sabar bersama Tuhan. ซาโลแห่งเมืองทาซัสตอนนี้ได้ยอมรับพระเยซูที่เขาปฏิเสธนั้น Saulus dari kota Tarsas akhirnya mengakui Tuhan Yesus yang selama ini dia ผู้ tidak นำ percaya. ธรรมศาลาหรือฟาริสีซึ่งเป็นเพื่อนของเขาปฏิเสธเขาแล้วต้องตัดสัมพันธ์และไม่พูดกับซาโลอย่างแน่นอนตอนนั้น Para imam-imam, para orang-orang Farisi pada saat itu harus memutus hubungannya dengan Saulus. ตอนนี้ซาโลหนีแล้วก็หลบภัยอยู่กับพี่น้องคริสเตียนและอาจจะไปอยู่กับคนต่างชาติก็ได้ Di saat inilah Saulus harus lari dan harus tinggal bersama dengan orang-orang Kristen atau tinggal dengan orang asing. เขาอยู่ในเมืองของตัวเอง Dia ada di kotanya, แต่เขาต้องพักกับคนต่างชาติ tetapi dia harus tinggal dengan orang asing. ช่วงนี้เป็นช่วงรอคอยของซาโล Ini adalah masa penantian untuk ซาโล Saulus. กำลังโตขึ้น Saulus sedang bertumbuh แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่มาจากพระเจ้า dan belajar satu hal dari Tuhan. เตรียมตัวสลักงานใหญ่ที่พระเจ้ากำลังจะไว้จะทำให้เกิดขึ้น Sedang dipersiapkan oleh Tuhan untuk melakukan untuk melakukan hal-hal besar. พี่น้องครับขณะที่อยู่ทาซัสผมคิดว่าซาโลต้องสูญเสียความมั่นใจอย่างมาก Ketika dia berada di Tarsas, saya percaya Saulus pasti kehilangan kepercayaan และใน diri. ขณะที่เขาอยู่กับพระเจ้านั้นเป็นช่วงรอคอยนั้นพี่น้องทราบใช่ไหมเขามีหนามที่อยู่ในร่างกายของเขา Dan ketika ia dalam proses penantian Tuhan, saudara juga tahu bahwa Saulus ini ada duri dalam daging. และสิ่งนี้พบในพระธรรมโครินธ์บท2 โครินธ์ Dan yang kita temukan di 2 Korintus. แล้วก็เพราะว่าเปาโลหรือซาโลนั้นได้รับการเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้ามาก Karena Tuhan membuka suatu pewahyuan yang dahsyat kepada Paulus. เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระเยซูจึงต้องให้มีหนามเกิดขึ้นในร่างกายของเปาโลเพื่อว่าเปาโลจะต้องมีชีวิตที่ถ่องใจตลอดเวลา Tuhan Yesus harus memberikan duri dalam daging kepada Paulus supaya Paulus selalu merendahkan dirinya selalu. การเปิดเผยอะไรครับพี่น้อง Pewahyuan apa itu, saudara? พี่น้องเราดูใน2 โครินธ์บทที่12ข้อ2ถึงข้อ4สิครับ Saudara, kita sama-sama buka di 2 Korintus pasal ke-12 ครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับพี่น้องข้อนี้ ayat ke-2 sampai 4. 2 โครินธ์บทที่12ข้อ2ถึงข้อ4 2 Korintus 12 ayat ke-2 sampai 4. ข้าพเจ้าได้รู้จักชายคนหนึ่งผู้เลื่อมใสในพระคริสต์14 ปีมาแล้วเขาถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่3แต่จะไปทั้งกายหรือไปด้วยโดยไม่มีกายข้าพเจ้าไม่รู้พระเจ้าทรงทราบข้าพเจ้าทราบแต่จะไปทั้งกายหรือไม่มีกายข้าพเจ้าไม่รู้พระเจ้าทรงทราบว่าคนนั้นถูกรับขึ้นไปยังเมืองบรมสุขเกษมและได้ยินวาจาซึ่งจะพูดเป็นคำไม่ได้แล้วก็รู้จะออกเสียงก็ต้องห้าม Aku tahu tentang seorang Kristen 14 tahun yang lampau, entah di dalam tubuh aku tidak tahu, entah di luar tubuh aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya. Orang itu tiba-tiba diangkat ke tingkat yang ketiga dari surga. Aku juga tahu tentang orang itu, entah di dalam tubuh, entah di luar tubuh, aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya. Ia tiba-tiba diangkat ke Firdaus dan ia mendengar kata-kata yang tak terkatakan, yang tidak boleh diucapkan manusia. พี่น้องชายคนนี้คือใคร Saudara, siapa seseorang ini? ก็คือตัวเปาโลเอง Yaitu Paulus sendiri. แต่เปาโลไม่กล้าบอกว่าเขาไป Tetapi Paulus tidak berani berkata bahwa dia naik ke surga. ทำไมถึงไม่กล้าบอกพี่น้อง Kenapa Paulus tidak berani? เขาอธิบายไม่ได้ Karena Paulus tidak bisa menjelaskannya. พี่น้องรู้เปล่าเปาโลได้ไปสวรรค์ Saudara tahu Paulus sudah pernah naik ke surga. มีกี่คนที่มีประสบการณ์แบบนี้กับพระเจ้า Hanya berapa orang yang punya pengalaman seperti ini dengan Tuhan? ผมเรียนรู้อันหนึ่งอย่างนี้พี่น้อง Saya belajar satu hal. คนที่จะพบที่จะทำงานที่ยิ่งใหญ่จะเจอความยากลำบากนั้นพระเจ้าต้องให้ความมั่นใจเขาแรงๆมาก Orang yang akan Tuhan persiapkan untuk mengalami pelayanan yang berat, Tuhan akan mempersiapkan dirinya secara dahsyat juga. และเปาโลพระเจ้าจะใช้เขามากพระเจ้าให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่เป็นอนาคตคืออะไรคือแผ่นดินสวรรค์ Tuhan ingin memakai Paulus secara dahsyat, maka itu Tuhan harus memberitahu kepada Paulus hal-hal yang nantinya Paulus akan terima nantinya di surga. พี่น้องครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเปาโลได้โดนหินขว้างแล้วก็คนก็ลากเปาโลออกไปอยู่นอกเมืองแล้วคนในเมืองคิดว่าเปาโลตาย
Ada satu kali Paulus pernah dilempari batu dan orang harus menarik Paulus keluar kota. Orang-orang kira Paulus sudah meninggal.